Kardom don marli atum. Lasi pini neli nanglitum pen non malom social media along ke viral o aphuthak si neli chethan pon ingtung. Je abirta abang der chetlo, neli asapso apor abang dure chet ajok. Lasi kopisi ke viral lo ma abang te ilitum kadokave sitame chiniji. Je Rosmi Milikpi alangli methang apran kecharmudet pen ajok, penang an atum alangli pen jirpi jirpo, don rap atum lapen ke Karbi Anglong amuluk atum sitame penang atum ke aning kerun sitame dolo, aning ke-oi sitame dolo. Athe pi apot ma abang te dai ilitum ning oi meme khangyang. Si isi kachinidam nang abang lahenlo, non malom ke isi ove chuprechu pu amatsi ning kachedok kachehang sitame ilitum pudamlo pu tangte non modern language pen ke pilo ma pulo tangte chapri pu hedi. Chapri pu system si ilitum ke non mai klem rong. Kopi apotlo pulo tangte anuttin abangphutin sitame mena mena advantage ke-enji aphan, ale kacho-enji aphan. Penang an apinso atum sitame lapuson, penang an arloso atum sitame lapuson. Ale kacho-enji aphan, amatsi ale kacho-enji aphan si rivung vang. Sitame monit atum a-emotion abang ilitum chinai. Monit atum ke anuttin abangphutin ateng ke matha-et. Penang an atum ke je ne ke ne boyfriend la-an dotanglo, penang atum ke pinso atum ta ne girlfriend bang phokep le tanglo, century mariji tangho. Lapuson monit aning pen kepathu atum sitame non abang ke dopik. Je modern pa chekrong do amat hedi. Sitame monit atum ke bujidam nai. Anuttin amale inut ateng kali kamatha lapen ke emotion punon, ayat punon. Penang an atum ke aning chepaduk-it atum sitame do. Penang an atum ke inglang pang atum ta do. Apotsi ilitum monit a-emotion pen kepathu mate kejui-i abang ilitum cherip pik nangji. Si non sitame ilitum pilo ma abang te thek pon longji. Ta tumi dik pen lo, itum birta along sitame thek pon longlo. Koson ma abang te inut asami je Rosmi Milikpi pu alangli ke Phuloni Jengreng Bey asor pusi pu. Lasi jinso meme lo, athe pi apot ma pulo tangte alangli inut jangre. Bihek pen sitame alangliphan akesar abangsi lana lahonlo pusi pu. Akesar abangsi chopathe chopadinglo. Lapen ke non kethe apor abang ke lapuson nangmandetlo. Je non ke, kesar apor ke sarbura abang sitame amek avelo pusi pu, amek ta checharchelo pusi pu. Non kesar apor lapuson kesung kepho nang. Jinso meme lo kesar abang aphansi. Lasi alam ke pilo ma pulo tangte, je 2019 ningkan 2019 aningkan pen lo pusi pu alangli inut Longki Timung pu abangphu pen ning chehanglo. Lasi labangso ning kechehang arji dingpiklo sitame api apo atum sitame chedondunde pusi pu. Chedondunde pulo tangte la-an ajak keding ke api apo atum pilo kematha lapen kopilo alanglitum chelangdundedet asomar atum aphan. Kachinidun kenangsot lo ke. Ne sopo chingkibom lang ma, chingkibombe lang ma. Mate kopisi kachomatha bom ma. Jongsi ahok aning kedok pame pulo tangte api apo atum sitame kekhangdun raji ke alangtum jakong ave. Sitame to hala an abang mo chethan pon thulo ne. Isi abang ke ningduk abang ke lalo je chedonde pu pen ajok ahem cheponpedetlo, arloso abang chedunpo pusitame, sitame apinso abang ke vangbomlo pusi pu arloso ahem. Arloso ahem vangbomlo, amatsi non aphi abang an abang ke isi ang ang sitame kepar akilit ansi dothukoklo je ahem kachedun nangpo ansi. Athe pi apot ma abang te ilitum kadokave sitame social media along longlo. Lasi lason apor an nanglerok aphi sitame apinso abang cheponpedetlo. La-an lo pulo tangte isi pudamlo abang te arloso atum ke apirthe si jutkoklo. Apirthe si jutkoklo. Apotsi kopi a-step si anoma pulo tangte non abang ke amethang apran si chepavedet. Charmutdetlo. Lasi isi langdam nai, je alangliphan ke emotional pik, emotional pik nangkok athe abang ke lalo. Athe bihek pensi kapajangre, pajangre. Pajangre pulo tangte apai akanghon longle. Akesar lok si kalana. Lapen ke alangtum methang si do-an ason sitame chori chor langbomlo pusi pu. Choklem nang pe itum alangli video along sitame theklong, pai kangkai pen chenglok, therang kethang pen chenglok. Ason ason amena masi cheklem tuplo. Athe pi apot ma abang te alangtum kadure pen ajok, kave pen ajok, lapen bihek pen sitame pajangre pen ajok. Lapen isi alangli akiri ke pilo ma abang te kanghon. Je komat aphansi alang inut ning theklong abang do asonte alang kesung punon, ayat punon, lahin lahin kachethan long, ning kachepapli long seroi aphan. Lapen ke bihek pen apai akanghon longledet pusi apai akanghon ave alar. Je komane abangphu inghon op abang alang chelong thek asonte pusi alangli sitame mathalo. Lapen ke aning kachethe dam ke mahan ma abang te Longki pu abangphu aphan aning chethelo. Aning chethelo apotsi alang ning chedoklo, chehanglo. Lapen ke alangtum pudamlo pulo tangte arji dingpiklo, aning kachedok chehang apotsi pinelo, itum kadokave sitame chinilo, lake natural lo. Sitame Kopiloma bonte last kepadu abang ke je apinso abang chongthuilet asonsi nangmandet. Lapen ke akoi an sitame piset lang pusi pu. Je lake neso kali bo pu an. Lake nang kaprek pen aso bo pu alam an sitame hadak lerok pusi pu. Amena masi social media along itum chethan thek ponlonglo lapen aning duk-iklo pusi pu arloso abang. Lalo lasi langdamlo bonte dak ke kechokche ke langdamlo bonte apinso isi pen abang ke. Pi apotlo pulo tangte apinso abang ke methang responsibility che-en-edetlo. Kachingki angko ke chingkidetlo je rong ro kejui aphan pusi kamatha tahailo. Chingkidetlo aphi a-responsibility alang je muthote a-responsibility ke-en nangji apor an abang ke alang abang ke kachehekji aphansi kabor-ilo. Piloma pulo tangte kaprek pen alamsi kedin nam asonsi ilitum thek ponlong video along sitame alang kachethan pon sitame akoi kipi alamsi leroklo. Lalo bonte lake apinso si kechokcheveklo, lapen ke apinso ke kitiji aphansi mathalo, lapen ke tan ongte akaprek a-channel ta do ta theklo. Pi apot ma pulo tangte kali pulo tangte alang ahokpet aning kedok pulo tangte lahai alam vanvedetji. Ahem api apo kroikre puvoiphit sitame alang inut pinso ke. Pinso pulo tangte responsibility ke-en nangji apor lo bonte alang responsibility enpo. Alang chelanapo. Sitame non abang ke alang responsibility pen kachehekji aphansi rirong. Lasi arloso ke abang ke aning kachethe thektiklo. Lasi aphi abang ke kopiloma pulo tangte arloso abang je neke pirthe dota ale avelo pusi matha ronglo. Athema aphan lo alang kache-share po, aning alam kachethanpo, aning kachepaphlipo. Lapen kopusonlo, kopi a-steps alang deng nangpo ma, alang abidi jutkoklo, je menmen apor ke kamatha-i aphan thekthe la, athe monit atum ke sung-ong pulo tangte atovar ta chinine. Komat aphansi chikidam nang, komat aphansi chethan nangji, ilitum matha tong thekthe. Lapuson a-state anang leroklo, aphi ke alang kaprek angdengsi enpon ronglo. Lalo, lasi labangso pen ajok non abang ke ahemtun along abang ke ningduk ning-oi si dolo. Lasi non apor penang an atum ke kipudun sitame dolang, criticize tame, je reng-ak tik ingke chepon thekthe, non kithitang apor abang arpum pon ta chonghoipo pu kipu atum sitame do, alam sitame ahok. Reng-ak tik chepon thekthe, non apor kachephere lo, apap kachecham asonsi nangmandetlo, je thi-et abang arpum che-ot ponlo. Lalo, lasi isi neli dak kipudamji abang ke non youngster atum aphan, netum a-ove atumlo, chepari seroilo. Kedamtang arni pen sitame neli video along sitame pupik pupiklo. Je non ke ilitum pirthe kedo cherepik nangji. Itum ning chedok chehang punon ilitum amonit lang pame nangji. Lapen batai isivet, chiklo jonvet, chiklo jonivet pen ke ilitum monit aning nep thekthe. Lapen ke ilitum pachuichuidet sitame heno, itum monit aning nep thekthe apotsi. Lasi kedamtang ahut sitame ne penang an a-video labangso athak awareness vanlo. Sitame ilitum kamunthi pale tong thekthe ta thekpo. Lalo lasi pi apot ma pulo tangte ilitum ahok akanghon pu ahormu ke so pirthe along ke lake jumpik, lapen ahok akanghon pulo tangte nangli ridamji pulo tangte lake nahok ta longdamdetlo, itum epi epo alongsi longdampo. Epi epo henlo ahok kanghonlo. Nang hala thai atum ke itum ove kachingki along ke lake ahok akanghon pu alam kali. Ilitum pudamlo pulote itum pinso arloso pu labangso kacheprek pen ajoksi ilitum labang ke attraction kedo chot. Sampai ahok kanghon pulote pure ji, nangphan aphang hodakji aphan mathathe, lapen nangkai kemesenji aphansi mathaji. Epi epo atum kopuson ma nangkanghon, hala henlo ahok akanghon ke. Lahenlo. Lasi ilitum ahok kanghon ke kabang along ridam nangne, ilitum ehem alongsi chiri nangji. Lasi halahai abang ke lake ahok akanghon pu alam itum ning chethedam tong un-e menmen amat ke. Sitame pini arni ilitum langdamlo pulote riso ejang atum ahok akanghon pu mathapo. Apran kache-endetji aphan an sitame mathadet. Lasi itum apran che-endetlo pulo tangte dak kesung ke matumlo pulote dak ke api apo atumsi sungji, adon arap atumsi sungji. Non sitame kesung ke komatlo pulote apo saru amek checharche abanglo. Jinso memelo alang athe bihek pen kachopathe, kacholana, non apor abang ke lapusonsi chomatha thurong. Hala pinso aphan mathathelo, mathathelo. Ahem api apo kesar atum aphan majok non ilitum labang aphrangsi matha nangji. Lapuson a-step damde aphrang hem aphansi matha nangji. Halabangso abangphu ke nangli jongsi chepavedetlo pulo tangte neli kedamtang sitame lahai penang atum nangpu ta thek than ponpepo. Tha, je non apor than rong. Kedamtang sitame neli thanpiklo, labangso aphuthak loksi video hini kethom neli upload-etlo. Lasi ilitum halabangso komane arloso ajoine, komane apinso ajoine epran chepidetpo. Chepidet aphi ke kopilo pulo tangte alomso amekkri nangchepabudunji. Sitame chiklo jon jonni aphi lote hala ke akaprek apinso ma akaprek arloso kachirilo, akaprek enthupo, akaprek dothupo. Ephan ke aning anang ta avelo. Tangte nangphan jongsi la-an value nangkepipe abang aphan jongsi nangpran chepadamji pulote kiluma kerelo. Lasi ilitum labangso angdeng abang ke dengdedet si keme. Itum non kevangjilang arni pen abang ke riso ejang ta ining chethap nangji. Je hala Ilitum jongsi dak jongsi ekai chepanahokdetlo, chepavedetlo pulo tangte abangke hala ke aning karong thum muchotpo. Nini thom bak aning chepa-oi ta thekji. Sitame puthot arni pen ote akaprek churidunpo, akaprek chelonglo, ha akaprek pensi boche sonsepo. Lasi lahai aphan lo ke ilitum lahai step deng nangne. Ilitum epi epo aphan chematha nangji korte murti atum aphan. Halatum kopima nangkepi akanghon, hala henlo itum ahok akanghon pulo tangte. Lalo lapen ke itum isi abang matha nangji pinso punon, arloso punon. Bang a-emotion pen abang ilitum matha nangne. Ahok lo tema ilitum chinilor ta theklo. Je laso step denglo abangte heno. Ahok akanghon ke epi epo helo puvoiphit sitame penang atum ke aning kachekhang un-e atum sitame do. Je labangson a-emotion dokok atum de, a-emotion kachekhang un-e atum sitame do. Apotsi ilitum bang a-emotion pen abangke khela nangne, bang aning angthena itum phangho nangne, pinso punon, arloso punon. Ilitum nangli jongsi je isi a-step dampo, ma chorrup kachiri aphan, chorlo kachiri aphan mathalo pulo tangte, ilitum chomathathe mate ilitum chirire aphrang batai suri matha-et nanglang. Think before you act pu hedi. Lahenlo ilitum lasi klemkle aphrang batai suri matha-et si ilitum ajat angdeng sitame, ajat asai sitame itum dengpon nangji pu abangke. Lalo, lasi nehin pen kadokave atum aphan sitame kachiningri abangke lahenlo je itum justice abangke long nangpo, justice abangke hangpi nangpo. Athe pi apot ma abangte lake apinso chini ke lake. Je labangso arloso emotional pik, lapen kaprek angdeng dengdet thekpo abangke. Ako dengde aphrang sitame alang pen social media along sitame upload lo. Lapen alangphan chethanji jonghe sitame, apotsi halabangso alang aning hang pute khangdun un. Sitame lake kekhangdunde chenam lake 100% pu un. Athe alang chini, ningkan ko-an ne chingki-etlo pulo tangte monit atum emotion chechini. Je ne kachingki arloso ma pinso ke lapuson aning. Apotsi ne la nonsi ilitum, nonsi ne khangdun nangpo pu abangke chini. Sitame kopi apot halaso khangdundedet. Lapen kopi apot aning paplidundedet. Lake chinilor. Halaso pen kekhangdunde chenam. Lapen ke langdamlo pute alang jongsi ahem api apo atum kroikre pute kopilo ante alang kachingki bor-i-re nangji. Alang jongsi api apo kroikre apotsi en-e arloso aphan pute la-an aphi ke, la-an aningkan ke-ong nangde chingkireji akam si avelo ke. Sitame alang kopi pulo chingkiret pute kephanghoji aphan aning kamatha pen apot lake. Lapusi justice abang longvek nangpo, ahokpetlo lake. Lapen ke itum ne message abang lahenlo, itum riso nimso atum aphan sitame. Ilitum chomathathe aphrang, ilitum batai suri matha nangji, epi epo aphan chematha nangji, neli labangso case ke karjulong aphong dopiklo, lapen ke netum charli rapet ajirpi amat sitame labangso angdeng kedeng tanglo. Si alang aning hang apinso dolo, chekroidundedetlo hem atum, alang abang apran charmudetlo, apinso abang non kaprek arloso enkoklo, pisi dolang. Lahenlo, lasi ilitum isi hedi matha dam nangji, ilitum kopusonsi pirthe kasuli ma sitame itum, lasi itum halahai dengde aphrang. Monit aning ke lake nangphan, nangchepathilo lo pulo tangte ma nangpran charmudetlo pute nangphansi kaike nangmathaverji pu alam masi ave ladak. Lahenlo, lasi thek pen neli pini la-ansi pejut ponkokpo. Neli keningje along jongsi chokchedet dokok pute nangtum nangpakeng pon tame, thek pen la-ansi thanpon chopok, kardom.